Очарована, околдована, непростой когда-то обвенчана. Вся ты словно в оковы закована. Драгоценная ты, моя женщина, не веселая, не печальная, словно с темного неба сошедшая. Ты песня моя обручальная, и звезда ты моя сумасшедшая. Пред тобой склонюсь над коленями, обниму с неистовой силою и слезами, и стихотворениями. Обожгу тебя горькую, милую, что прибавится, не убавится, что не сбудется, то позабудется. Отчего же ты плачешь, красавица? И все это мне только чудится. Отчего же ты плачешь, красавица? И все это мне только чудится. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ куракансем, хаклӑ хӑнасем, паянхи уяв каҫне пухӑннӑ ытарайми ҫыннӑмӑрсем. Хӗвел тухать, хӗвел анать, кун каять. Ҫу килет, хӗл ҫитет, ӗмӗр иртет. Пурне те вӑхӑт хистет. Вӑл никама та пӑхӑнмасть, самантлӑха та чарӑнмасть. Вӑхӑт. Мӗн-ма пӗр шелсӗр эсӗ вӑхӑт? Кӑштӑхтасан, ан васка. Пӗр сисӗнмесӗрех ӑсанчӗ ҫамрӑклӑх. Шӑпланчӗҫ кайӑксем, ҫухалчӗҫ чечексем. Кӗтмен-туман ҫӗртен ҫывхарчӗ ватӑлӑх. Шутлатӑп эп ҫулсем, нумай иртнӗ вӗсем. Ҫапла, ҫур ӗмӗр ытла хӑйӗн уҫӑ та ҫепӗҫ сассипе итлекенсене савӑнтарать чӑваш халӑх артисчӗ Иван Иванович Христофоров. Паллах, ӑна пӗлмен чӑваш ҫук. Республикӑра та, ун тулашӗнче те сцена ҫине чӑваш, вырӑс, тутар, итали юррипе тухать-и, чуна тыткӑнлама пултаракан хӑвачӗпе пӗр савӑнтарать, пӗр куҫҫульлентерет. Паян эпир унӑн патӗнче хӑнара. Иван Ивановича саламлама паян хӑнасем йышлӑ пухӑнчӗҫ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх университет проректорӗ, Елчӗк ен ентешлӗх ертӳҫи Олег Николаевич Викторов. Ырӑ пултӑр. Иван пичче, Иван мучи, Иван тете, Иван Иванович Христофоров. Чӑваш халӑх артисчӗ Иван Иванович Христофоров. Мӗншӗн шӑвать-ши? Ҫулӗсем иртеҫҫӗ. Тен, паян куҫусем сан мӗн-ма салху-ши? Хавшаса пыраҫҫӗ сывлӑхсем. Аттепе пӗр класра вӗреннӗ, пӗр касра пурӑннӑ. Яланах Елчӗк ентешлӗхпе туслӑ пулнӑ, яланах пире пулӑшса пынӑ. Учительсем те укҫа тӑкаҫ, врачсем те укҫа тӑкаҫ, артистсем те укҫа тӑкаҫ, ман та вара укҫа парас темелле пулчӗ. Ну, паянхи кун сывлӑх кирлӗ. Шутларӑм, шутларӑм, мӗн парнелемелле-ши тесе. Алла ҫул стена ҫинче савӑнтарать халӑха. Кунта каланӑ тӗрлӗ халӑх юррисене юрлама пултаракан ҫын тесе. Юрлама пултарнӑ нумайӑшӗ пулаҫҫӗ. Эп те хушӑран юрлакалап. Ку ҫав вӑхӑтрах купӑсемпе гитарӑпа пӗлекенсем сахалтарах. А вӗсене шутӗнче, конечно, Иван Иванович пӗрремӗш класранах атте каласа паратчӗ. Виҫҫӗмӗш класран нумай купӑсне шкула илсе пыратчӗ тесе учительсене ташлаттаратчӗ те вара оценка лайӑх пилӗк лартса паратчӗ. Мана вара питӗ кӑмӑллӑ япала пур. Сахӑр ӳсет теҫҫӗ арҫынсем. Сахӑр ӳсмест вӑй-хал пӗтет теҫҫӗ. Михха вӑй-хала пӗттӗр тесе ирхине кӑна виҫҫе кӑмӑлтататпӑр. Кӑна манпа пӗрле Чӑваш патшалӑх Канашӗн депутачӗ Валерий Николаевич Филимоновпа пӗрле сире парнелес терӗмӗр. Яланах сывлӑхлӑ пулӑр, телейлӗ пулӑр, питӗ кӑмӑллӑ, питӗ савӑнтарни. Пурнӑҫра кӑмӑллӑ, ачасемпе эпир мухтанни. Вот малалла юрлӑхӗ пӗчӗк Иван Христофоров, Иван Иванович Христофоров пулать-и? Иван Иванович Христофоров. Эпир ҫавӑнпа савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Пурсӑра та сире кунта ларакансен сывлӑхлӑ пулӑр, телейлӗ пулӑр, пӗр-пӗрне ӑнланма тӑрӑшӑр. Ӗҫле пӗр-пӗрне ӑнланма, пулӑшма пултаратпӑр пулсан вӑл чӑваш халӑхӗ телейлӗ пулӗ. Телейтен тупӑп терӗм, санпа эп паллашсан. Ҫук, телее тупаймӑн, турри паман пулсан. Хӗвел те маншӑн сӳнчӗ, ҫухатӑм канӑҫа. Ҫын сӑмаххи пӗтерчӗ пире пӗрле пулма. Кама, кама-и пулталарӑм, сана часах манап тесе. Ҫулсем иртрӗҫ, ҫапах манаймарӑм. Сирӗнпе туссем ирттерес тенӗ кунсене. Сывлӑхлӑ пулӑр, ҫапла пултӑр! пекех сцена ҫине ЧНК ӗҫтӑвком председателне, Елчӗк ен пултаруллӑ каччине Константин Портнова чӗнесшӗн. Чӑнах та Елчӗксем питӗ пултаруллӑ вӗсем. Ӗҫре ҫеҫ мар, юрӑ-кӗвӗре те вӗсем яланах малта пыраҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗн ӗҫтӑвком ларӑвӗ пырать халь. Унтан ваттисен канашӗ пырать. Вӗсем мана васкасах ҫакӑнта ҫитсе Иван Ивановича хӗрӳллӗн саламласа унӑн ӗҫӗпе, унӑн юрри-кӗввипе чӑваш халӑхӗ мухтанни, савӑнни, киленсе, ун юррисене итлесе киленсе пурӑнни пирки калама ыйтрӗҫ. Ҫавӑнпа пӗрлех Иван Иванович ӗнтӗ вӑл яланах чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшакан ҫын, чӑваш ҫыннине юратакан, унӑн ятне ҫӗклекен ҫын. Ҫакна Чӑваш наци конгресӗ курмасӑр, илтмесӗр, пӗлмесӗр пултараймасть. Ҫавӑнпа та Чӑваш наци конгресӗ ҫакӑн пек йышӑну турӗ. Хисеп хучӗ чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн йышӑнӑвӗпе Иван Иванович Христофорова чӑваш халӑхӗн чӑваш халӑхӗн Хисеп хучӗпе чысланӑ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Геннадий Ун ҫумне Ун ҫумне ҫакӑн пек хитре кӗнекесем. Ку вӑл чӑваш халӑхӗн историйӗнчен хитре ӳкерчӗксемпе ӳкернӗ кӗнеке. Кунта виҫӗ том. Каларӑм ӗнтӗ, Иван Иванович юррисемпе ваттисем ҫеҫ, ҫамрӑкраххисем ҫеҫ мар, пӗчӗк ачасем, шкул ачисем те савӑнса вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта пирӗн сцена ҫинче манпа юнашар Шупашкар хулинчи вырӑс ачисене чӑвашла вӗрентекен чӑваш чӗлхи учителӗ Ирина Алексеевна Диарова. Атя ӑна та итлесе пӑхар, мӗн каласшӑн вӑл? Ыркаҫ пултӑр пурне те, ыркаҫ пултӑр Иван Иванович. Эпӗ чӑваш чӗлхине вырӑс шкулӗнче вӗрентнӗ май пирӗн саккӑрмӗш класра Иван Ивановичӑн юррисем программӑна кӗнӗ. Ачасем ҫав тери хаваспах итлеҫҫӗ. Юрӑсем, сирӗн юрӑсем урлӑ эпир ачасене чӑваш чӗлхине тата ытларах юратма, хисеплеме вӗрентсе пыратпӑр. Тавах сире уншӑн, Иван Иванович. Сире эпир яланах ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей тата вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Эпир сире юрататпӑр кӑна мар, тата хисеплетпӗр те сирӗн умӑрта ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Тавтапуҫ хаклӑ хӑнасене. Халӗ вара хисеплӗ куракансем кӗтсе илер. Сирӗн умра чӑваш халӑх артисчӗ Иван Христофоров. На призыв мой дальний страстный подруг. Шӑппӑн ларар-и? Лапка юрӗ лӑпкӑн ҫутӑр-и? Вӑл тата хӑҫан ҫапла ҫапать? Пирӗн чӗресене тасатать. Ах, чечек ҫитес ҫурхи кунсем, Кайӗҫ сирӗнсем лапкаюрсем. Шӑппӑн кала, шӑппӑн ларар-и, Лӑпкӑ юрӗ лӑпкӑн ҫутӑр-и. Шӑппӑн кӑна, шӑппӑн ларар-и, Шурӑ ҫӗмӗрт ҫеҫке ҫуртӑр-и. Вӑл тата хӑҫан ҫеҫке ҫурать, Пирӗн чунсене асам парать. Ах, ҫитес кӗрхи кунсем, Ҫӗмӗрт хӑйӗн ҫулҫине. Шӑппӑн кӑна, шӑппӑн ларар-и, Шурӑ ҫӗмӗрт ҫеҫке ҫуртӑр-и. Шӑппӑн кӑна, шӑппӑн ларар-и, Шӑпчӑк юррине юрлар-и. Вӑл тата хӑҫан ҫапла юрлать, Чӗрере юрату ҫуратать. Ак чечек ҫимӗҫ кунсем, Инҫене ӑсанӗҫ шӑпчӑксем. Шӑппӑн кӑна, шӑппӑн ларар-и, Шӑпчӑк юррине юрлатӑр-и. Шӑппӑн кӑна, шӑппӑн ларар-и, Пӗрне пӗри куҫран пӑхар-и. Усаман тӑтӑшах пулать, Шӑла пӳрни уйрӑм курӑнмать. Так килет туннашма, Анне киле юрӗ пушанса. Шӑппӑн кӑна, шӑппӑн ларар-и, Пӗрне пӗри ырӑ сунар-и. Шӑппӑн кӑна, шӑппӑн ларар-и, Пӗрне пӗри ырӑ сунар-и. Мӗн каларӗ вӑл, пӗлетӗр эсир? Мӗншӗн эс авланнӑ-ши терӗ. Ырӑ ҫын хӑй хыҫҫӑн ырӑ йӗр хӑварать. Ыттисемшӗн те ырӑ тӗслӗх пулса тӑрать. Паллах, Иван Иванович та хӑйӗн ывӑлӗшӗн ырӑ тӗслӗх. Ҫавӑнпах пуль ӗнтӗ ун ывӑлӗ Ваня та ашшӗ ҫулӗпех утрӗ. Чӑваш эстрада ӳнерӗнче сумлӑ вырӑн йышӑнчӗ. Хисеплӗ куракансем, кӗтсе илӗр сцена ҫинче Иван Христофоров ывӑлӗ Ваня Христофоров. Пожалуйста. Калассӑн юрӑ пуҫласан, Ҫӗмӗрсен шап-шурӑ чечекне ҫурсан, Ан килтӗрччӗ тусан хӑвӑртрах килсе, Сансӑр урӑх ҫук эс ҫавна пӗлсе. Ан килтӗрччӗ тусан хӑвӑртрах килсе, Сансӑр урӑх ҫук эс ҫавна пӗлсе. Анӑла пикеҫӗм ларка юнашар, Чӗлхи чӗкеҫпе ӑшшӑн калаҫар. Парнеленӗ пурнӑҫ юрату пире, Яланах хавассӑн савӑнма пӗрле. Парнеленӗ пурнӑҫ юрату пире, Яланах хавассӑн савӑнма пӗрле. Кӑнтӑрлах чечек пек санӑн куҫусем, Шӑнкӑр-шӑнкӑрав пек юрру кулусем, Пӗр-пӗрне савсассӑн петӗр чунпала, Яланах эп пулӑп тусӑм санпала. Пӗр-пӗрне савсассӑн петӗр чунпала, Яланах эп пулӑп тусӑм санпала. Пӗр-пӗрне савсассӑн петӗр чунпала, Яланах эп пулӑп тусӑм санпала. Пӗр-пӗрне савсассӑн петӗр чунпала, Яланах эп пулӑп тусӑм санпала. Сӑмах тата кӗвӗ искусствӑн икӗ мӑнаҫлӑ юхӑмӗ. Нумай ӗмӗрсем хушши ӗнтӗ вӗсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса пыраҫҫӗ. Хӑш чух тавлашаҫҫӗ те кӗрешеҫҫӗ, нумай чухне вара пӗр-пӗрне ӑнланса килӗшӳ тӑваҫҫӗ. Вӗсен килӗшӳ патне ҫитни вара асамлӑ юрӑ ҫуратать. Халӗ итлесе пӑхар-ха ҫав сӑмахпа кӗвӗ ҫуратнӑ асамлӑ юрра. Кӗтсе илер. Сирӗн умра Валентина Орешникова тата Галина Аникина. Тархасшӑн. же я тебе, милый, не пара, Чем же я тебе, мой, не мила? И скажу я тебе с легким паром, От легкой груди орела. Эх, Ваня, Ваня, Ванечка, сухой щедрый пар, Неси скорее, Ванечка, горячий самовар. Эх, Ваня, Ваня, Ванечка, сухой щедрый пар, Неси скорее, Ванечка, горячий самовар. И сегодня найду в себе силы, У березки ветвей попрошу. Этим вечером точно, мой милый, Все равно я тебя прислушу. И представься ты, Ванечка, жаром, Только сердце прошу, начинай. С легким паром тебя, с легким паром, Ты почаще меня вспоминай. Эх, Ваня, Ваня, Ванечка, сухой щедрый пар, Неси скорее, Ванечка, горячий самовар. Эх, Ваня, Ваня, Ванечка, сухой щедрый пар, Неси скорее, Ванечка, горячий самовар. Эх, Ваня, Ваня, Ванечка, сухой щедрый пар, Неси скорее, Ванечка, горячий самовар. Эх, Ваня, Ваня, Ванечка, сухой щедрый пар, Неси скорее, Ванечка, горячий самовар. Неси скорее, Ванечка, горячий самовар. Пӗр шутласан, пӗтӗм пурнӑҫ тӗлпулусемпе уйрӑлусенчен тӑрать. Чуна ыраттараканнисем те, хавхалантараканнисем те, савӑнтараканнисем те пулаҫҫӗ. Тӗрлӗрен. Пурӑнма, ӗҫлеме, ӗмӗтленме вӑй-хӑват кӳрекенни пурнӑҫра тарӑн йӗр хӑваракан тӗлпулусем. Атте-аннепе, тӑван кӗтенпе, савнӑ туссемпе, кӳршӗ-аршӑпа тата юратнӑ артистсемпе. Халӗ сцена ҫине тухакан артиста эсир чунтан юратса кӗтсе илес эпӗ шансах тӑратӑп. Николай Столяров вӗҫсе кайсассӑн кайӑксем тархасшӑн. умне тухать. Анне ак кӑмӑллӑн пӑхать. Хӑвӑр килйыш пӗрле чухне чун савӑнать пылак чӗре. Ах, ма пӗлместӗп пурӑнма, пӗрне-пӗри упрама. Ҫулсем иртсе кайсан кӑна ӑнланатпӑр-ши ҫакна? Ах, ма пӗлместпӗр пурӑнма, пӗрне-пӗри упрама. Ҫулсем иртсе кайсан кӑна ӑнланатпӑр-ши ҫакна? Ҫулсем иртсе кайсан кӑна ӑнланатпӑр-ши ҫакна? Тавах, тавах. Тавах, тавах. Иван Иванович Христофоров. Паллах, ача чухне юрӑҫ пулас шухӑш пулман-ха унӑн. Шӳтлеме юратакан ачара вӗрентекенсем драма артистне курнӑ. Ӳкерме кӑмӑллаканскер художника тухма та ӗмӗтленнӗ, ҫав вӑхӑтрах шофер профессийӗ те илӗртнӗ. Ҫук, урӑх ҫулпа кайнӑ пулсан пурнӑҫ тӗшшине тупайман пулӑттӑм, тет тахҫанах халӑх юратӑвне ҫӗнсе илнӗ Иван Христофоров. Украинӑри Мариуполь хулинчи музыка училищинче вӗреннӗ хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче, филармонири Ҫавал ушкӑнра, телевиденипе радио хорӗнче тӑрӑшнӑ Иван Иванович. Гастрольсемпе ҫӗршывӑн кашни кӗтеснех ҫитсе курнӑ, чаплӑ керменсенче паллӑ юрӑҫсемпе юрланӑ. Апла пулин те Иван Христофоров хӑйне мухтанине чӑтма пултараймасть, пачах урӑхла. Куракан куҫран пӑхса итлени, шӑна вӗҫни те илтӗнни уншӑн тем чуль хаклӑрах. Тархасшӑн, кӗтсе илӗр сирӗн умра чӑваш халӑх артисчӗ Иван Христофоров. Тӑванӑмсем эп сирӗнпе пӗрле Ирпе кӑнтӑрла та сӗм ҫӗрле эп сирӗнпе. Ан савӑн тӗвӗҫ тус, ҫиллес тӑшман. Йӑлтах пулса пырать-ҫке йӗркипе, Пурнар ҫынна кайма пӗлӗр ҫынре. Ман ҫӗрлемрен нихҫан тухман сивӗ Манран юлакан телей. Йӑлтах пулса пырать-ҫке йӗркипе, Пурнар ҫынна кайма пӗлӗр ҫынре. Ман ҫӗрлемрен нихҫан тухман сивӗ Манран юлакан телей. Автор этой песни Иван Прокопьев. Вӑрӑм сывлӑх, ӑнӑҫу, телей, Иван Иванович. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Ман тата юрламалла-ха. Каласшӑн что ли мӗн те пулсан? Давай, кала. Dear Ivan Ivanovich, they say that there are Russian, there are a lot of Russian, Chuvash and Italian songs in your repertoire. We wish you happiness, good luck, good wish and very happy returns. Thank you. Уважаемый Иван Иванович, уважаемые добрые люди, любители музыки, любители таланта Ивана Ивановича, я выступаю от имени Чувашской государственной сельскохозяйственной академии. Хочу сказать, что я давнишний поклонник Ивана Ивановича. Вот. Не будет наверняка преувеличением, если я скажу, что я рос, вырос на его песнях, поэтому вы для меня один из моих любимых и мудрых учителей. Ваш талант, вы всегда восприняты, востребованы на нашей сцене, на сцене нашей академии, в общежитиях нашей академии. Мы всегда приглашаем вас в учебно-производственный центр, где наши студенты проходят практику. Поэтому я хочу от нашего коллектива пожелать вам доброго здоровья, чтобы вы всегда были на этой сцене, всегда приносили радость нам, любителям музыки. Всего вам самого наилучшего. Ну, говорить можно... Сейчас, минуточку. Говорить можно много-много. Вот, у меня тут на руках грамоты. Здесь написано: профсоюзная организация Чувашской государственной сельскохозяйственной академии награждает Христофорова Ивана Ивановича за многолетнее активное сотрудничество по развитию чувашской культуры среди студентов нашей академии. И имеется дата, имеется печать, так что все законно. Рядом со мной один из поклонников вашего таланта, это Михаил Бураткин. Он поет на итальянском языке, на чувашском, на русском. Всегда с большим уважением смотрит на вас. Он является студентом 4-го курса факультета ветеринарной медицины. Поздравляем вас с сегодняшним юбилейным концертом. Я думаю, мы еще много-много будем приходить, значит, радоваться вашему таланту. Всего вам доброго и всего наилучшего. Спасибо. Я одного Ивана проводил, Прокопьева, еще один Иван сейчас, автор этой песни, Иван Андреев, «Сирень». Пахчари сирень, купама сирень, пахчари сирень, эп санпа пӗрле, кӳршӗ ял каччи, купӑспа ҫӳрет, ун юрлать чӗри, тӗл пулма чӗнет. Ах, сирень. Чечекне курӑк тӗлӗкре. Ах, сирен, сирен, май ситречи. Ах, сирен, сирен, май юратӑм-ши. Ах, сирен, сирен, май ситречи. Ах, сирен, сирен, май юратрӑм-ши. Иван Андреев! Иван Иванович пӗрсаман. Хисеплӗ куракансем, Иван Ивановича саламлама республикӑри ветерансен канашӗн ертӳҫи Алексей Васильевич Скворцов килсе ҫитрӗ. Халӗ ӑна сӑмах. Ырӑ каҫ, хисеплӗ куравҫӑсем, ырӑ каҫ, хисеплӗ Иван Иванович, хаклӑ Ваня тете. Ентеш, паян пысӑк уяв пирӗншӗн те, сирӗншӗн те, мӗншӗн тесен 50 ҫул сцена ҫинче эпир ун чухлӗ пурӑнса ҫитейӗпӗр-ши, ҫук-ши? Ҫак вӑхӑтра сан юррисемпе пирӗн республикӑра ытти кӳршӗ республикӑсенче, облаҫсенче икӗ ӑру ӳссе ҫитрӗ. Питӗ пысӑк тав Валя тете ҫакӑн пек хитре юрӑсем юрланӑшӑн, ҫакӑн пек пирӗн халӑх юррисем ытти халӑхсем умӗнче те малалла ҫав пек кӑтартнӑшӑн, тӑсса пынӑшӑн питӗ пысӑк тав. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӗҫре, пурнӑҫра ӑнӑҫу пултӑр. Тата мӗн каласшӑн, вӑт халӑх умӗнче, Валя тете, эп сирӗнтен тоже парне кӗтеп. Ҫак концертсем иртнӗ хыҫҫӑн ӗҫлеме тытӑнмалла, ветерансен пулмалла. Хамрӑн ансамбль мӗнпур юрлакан чӑваш халӑх артисчӗсем. Сӑмах паратна? Сӑмах парап. Тав. Халӑх питӗ пысӑк тав. Президиум Республиканского совета ветеранов награждает народного артиста Чувашской Республики Христофорова Ивана Ивановича за большую пропаганду среди населения Чувашской Республики и других субъектов Российской Федерации песенного искусства, высокий талант и самобытность, поддержку ветеранского движения и в связи с 50-летием творчества на сцене. Приди, пожалуйста. Ну и ҫак чечекпе малалла та ҫамрӑкла пулмалла пултӑр.